Lero panyaso voice box umene nkhani zimakhala zandale kuyendetsa bwino kwa dziko komanso ulamuliro otsatira bwino malamulo kuno kwathu ku Malawi. Tafuna tikubweretsereni maganizo a Boni Kalindo aka the DC president kuchila Malawi first the people first. Boni Kalindo nkhani zawo lero akuyamba ndi kupereka malangizo kuti ayi chonda Malawi makamaka ife andale tisanapite pa nsanja ndi kuyamba kulankhula nkhani tiziyamba taganiza kaye kuti zimene tilankhulazi ifeyo tazimvetsetsa kapena is it making any sense. Ngati sizikumvetsetseka tifunse kaye nzeru kwa anthu kuti zimenezi zikamveka bwanji chifukwa chokuti twakuti olemekezeka ena apalamula dzulo kunkhatabe kumwambo wa malitiri pamene anena kuti ayi President Dr. Makatha Chakwera ndi malitiri. Ndiye tikhale limodzi kuti timve kuti nkhani imeneyi ikuyenda bwanji komanso iwo ndithu ali ndi nkhani zina zokhuza ndi dziko lathu la Malawi. Ndipo akamaliza chonde musayiwale kuyika maganizo anu in the comment section below pano pa Nyasa voice box. The DC mwana wopya kwambiri, the most deadly and dangerous child amene amangoyima pa chilungamo ndipo ikafika nthawi yoyima pa chilungamo sindiyang'ana mbali ndipo ndimangozuzula wina aliyense kandi wa mboma kandi wa chalichi kandi wa civil society kandi wa gulu lanji ine ndimangoyima pa chilungamo ndipo ndizapitiriza kuyima pa chilungamocho. Kunena kwa ndithe na nthambwe anazitengera, kunena kwa ndithe ndioneke kuti ndine wanzeru anasupula nazo maliro a eni ake. Nthawi zambiri munthu kufusa chinthu ngati sukuchidziwa sikumasonyeza kuti ndiwe osapita ku sukulu. Kukula mimba sisonyeza kuti ndiwe wanzeru. Nthawi zambiri tiyeni tizifusa zinthu makamaka ife andale tikapita pa nsonkhano tisanayambe kulankhula, mwina pa function tisanayambe kulankhula, ngati pali zina ndi zina zimene sitikuziwa zakuderako tizifusa. Wina tuwanyula zulo kunkhata be pomunena president kunena kuti iye ndi malitiri. Kuti ndioneke kutoko president Chakwera ndi malitiri eti. Kwa amene amawerenga baibulo komanso amene amaziwa chichewa literature ku sukulu aphunzitsi athu akhulike kapena ansesa amatiuza ife kunena kuti mawu onena kuti malitiri amatanthauza munthu amene anafa koma anafa akumenyera ufulu dziko lace. Ndipo tikunena pano malitiri sangakhale munthu wamoyo, malitiri ni munthu wokuti anamwalira. Choncho kumunena president kuti president Chakwera ndi malitiri ndi mwano waukulu kwambiri. Zizangokhalira kuti mwina president yopacha nthawi zonse amanena kuti samaziwa, koma kunena kuti bwana kuno kumpoto mwasankhako maministala, mwasankhako pakana speaker of parliament, inu ndiye kumene onde umalitiri. Ndi chimodzimodzi kunena kuti iwe malemu wakhala iwe apo, iwe ndiwe malemu unasankha speaker, wasankhaso ma MP akuti ngati ma ministers, minister wakuti iwe ndiye malitiri, iwe womwalira iwe ntembo iwe. Bwana kuno kumpoto mukumanga komiseu mukuziwa kuti zimezi chifukwa chani ndinu malemu omwalira malitiri. Kufusa siku lakwa tateni
kalapagulu tiziyamba kaetaona tawerenga kumazuwa kunena kuti izizi ndikunena zi ndizoona kapena izi zikutanthauza mwakuti koma ayi ndithu upezanso anthu akuombera m'manja kodi tu m'Malawi munoti anthu ife ndife anthu omvetsa chisonitu chifukwa izizi zinayenera zizulidwepo mpaja koma vuto la ife ya Malawi timalekerera zinthu timati tikaona andale timangoona ndalama zawo timaona ndalama zawo mmene akunjoyera nazo ndi mmene akufuna kuti atipasire kaye akangoyamba kugawa ndalama zonse zimene zili zolakwika za munthu zimakhala kuti ndi zabwino timangokhala tikuyimba m'manja makamakaso monga mmene likuchitira boma ili chifukwa ngati kuli boma limene likugawa makobiri molakwika kwambiri mahandi house amene ngakhale nyumba ya malamulo inachita pasi lamulo kuti no hand house boma la Jeso lomwe limene amalimbikiranso ndi omwewanso ali a opposition koma ngati kuli anthu amene akugawa ndalama zodabwisa kumafunsa kuti koma ndalama zimene zikuchokera kuti ndipo akuzitenga pati mmene makobiri avutira muno m'Malawi koma makobiri ndi akugawidwa pano tikunena pano kunzuzu kunali mademo a vendors angoaola koma chairman onde akulu ena ali yese 50 million kuteko tikunena pano maujene awa mavenda amene anakonza mademo awo kunzuzu alephereka mikangano posepose mikangano kumvesa chisoni kwambiri ndalama as we talk this morning ndiye kuti magalimoto malole wochuluka akupita m'madera osiyana kuphatikizaku kuchitipa nikukwatiye wina aliyense akutengako mafumu 100 patiye wina aliyense ajatu tikunena kuti mafumu amene mswahala wawo samalandira ndipo ndalama imeneyo amati akalandira mwamwayi ndi 10,000 inu mukuziwa kuti mafumu ngati kuli munthu amene amakonda kumwati ndi mfumu amachita kunyamukira pa njinga ya moto achite haya njinga ngati alibe apite pa trading center akatuluse chija chikapu chochedwa jembe chija amuyikiremo mkaka amuyikiremo shuga amupake buledu ja stock wamphamvu azimwa pamene pajapo zuwa lili ngwa thukuta likutuluka ndipo ngati satuluka thukuta amfumu wamanena kuti tiye amene isana apye lero anthu amene ajawo akudandaulaja kuti boma ili likuazunza akukwera malole ngati mene amapangira apolisi mene amazunzikira apolisi awa ma uniform awo akusuluka ngati nanchakalawa apolisi awa akuvala zovala zawo sapato ngati kapena milamba yokuti inauma kale awa apolisi akuzunzikawa awa akumaika ucheni zovala zawo zigambawa akukwera nawonso malole leroli mafumutu ochokera zigawo zonse zakumpoto kukacheza ndi president komatu palibe amene atakaime ndikunena kuti bwana ife sitilandira ndalama oyi ndipo iziko ili ndi ziko lomvesa chisoni koopsa kumvesa chisoni ati basi mafumu atakacheze ndi president aseke pakamwa malinga ndi zisankho zikubwerazi basi ati azina kuti tonse tiye timvotere chakwera koma ndalama ndalama akuluakulu ndalama ndi satana ndipo anthu amakhoza kuphana chifukwa cha ndalama anthu oyendera limodzi bwana we ndi bwana wenzache kudana chifukwa cha ndalama mafumu aja alira kwa zaka 6 aja lero akukwera malole kunyamukatu kuchokera kunthalire kumene kulibe konsewu kunyamuka kuchokera kurumpi kunyamuka kuchokera kukaronga ali ndi ndodo zawo vapa ulendo ati akacheze ndi president aje mipunga kumene koko kumene kwa apase ndalama ma 200,000 aphwekawa mwina waka apasa ma 5 million kapena
kuti apo kuti misonzi mafumu azunzika kwambiri chifukwa atundiye kwa ndalama zaphweka akati choncho ndiye kuti akumenya sokasona khani nthawi zanji mwina chakumama waku kumenyedwa sokasona ngati lero kapena lisali mawa kumenyedwa sokasona ka Northern Region kuti ana sopano nawonso kumene kwasangalale alandirenso maenvelope wawo uko ndi achita kuwakonzera mafunso kuti aliyense ati akafuse tifuna tione mafunso anu kuti mukafunsa funso lanji kuopa kupangisidwanso manyazi malinga ndikaja kamachedwa kana madingo mwana wachabe kwambiri ziko lomvesa chisoni kwambiri ena mwa iwo ndi maziphunzisi amene samamva ndipo ngati kuli nthawi imene chisango chimasokonekera amasokonekera ni maziphunzisitu awa akudandaulawa amene akumanena kuti salary yawo ndi yochepawa maena ma civil servant amene anjezeredwa ndika 20% kongonama mu budget imene iyi budget 8 trillion imene angoyipangira sikuti ati ndiyo kuti ithandiza ziko budget imene ijayo ndi budget yokuti afuna angoba makobiri amene ajawo azipangira kampeni maziphunzisi ndi anthu omvesa chisoni kwambiri kungoona 50,000 kapena 50,000 kapena 80,000 amasusuka kwambiri maziphunzisi awakuzunza na okhaokha monga mmene kuliri kulikoma amene not likoma but kakoma not likoma inde kulikoma koso kuli mavuto maziphunzisi akuzunzikako koma kukakoma uku kwaona ape amene akuzunzira anthu kukakoma anda de mutu kumene koko kukakoma kuchikwawa mmene kwaona apeya mmene akuwazuzira anzawo atikhala anagula ati machini okuti azipangira fotokope mapepala kuchita printi mapepala abwana oto akapita kuti akagule zinthu mulimbi ndi amachita inflate mafigures kunguwazuzulwa ndiye kuti wewe ukupangidwa transfer apeya atu akumeneko kuzuza na okha kodi tumalayi munotu palibe potu wabwinotu amene anganene kuti uyu ndi wabwino ayi akangokhala bwana basi ndiye kuti ntchito yake ndi yozuza anthu kuzuza anthu kapena tatiyeni tipite ku Eskom kuti kapezako mtendere kumeneko ndi iwalanitu Eskom ndiye ikuzuza anthu koopsa pali anthu ena amene anachosedwa ntchito nthawi ya Bingu 8 years now sanalandire ndalama zawo chimene akuziwa anthu kuwapasa mayunisi paja Eskom amapasana mayunisi anawapasa mayunisi tu a 8 years koma kuti apase ndalama zawo kumanoti ayiri kumangokanirana ine siningapange zimenezo ine nthawi imene kunalibe it is a system pali anthu ene pakana akumwalira ndithu osalandira ndalama zawo yeti khoti linamula kuti anthu wapase ndalama zawo tikuzunza na koopsa ndipo mmalayi munomo pomafika 2025 September sindiziwa kuti kukhala gule wanji pano pande achipani ambiri ali ndi chiwewe tikunena pano achinyamata ena agawana malo kuchitipiko malo ajati manena aja akuchitipi kulilongwe akwansundoku agawana malo koma boma lilipompo apolisi alipompo sakuyang'ana china chilichonse pitani ku Malawi Housing Corporation mukayione Malawi Housing ndipo Malawi Housing imene inapasidwa mandate kuti izimanga nyumba ncholinga kuti azipeza ndalama aboma kuzera ku housing koma ayi ndithu panopa apita akagawana ku nyumba achipani tu amene kulusa kuuzidwa ndi ma ministers kunena kuti kungopezeka kuti wina sunalipire mwezi akukulembera eviction letter nthawi yomweyo 2 days later akulowa ndi wachipani akangokhala kuti iweyonso kuje niko ogwira ntchito ku Malawi Housing ko wangolankhula pang'ono kuti bwana kumamene mukupangira msimu kuchita bwino nthawi yomweyo akukulembera kalata yokuchosa ntchito Malawi Housing Corporation kumene tu kwa fasakatangale koopsa bola sotu CEO analiko wina wake uja chipatala uja ndiye bola tuzinkaenda koma panopa ndiye yafika west iyitu ili ni nyumba kuche ni ku 49 uku nyumba za mbiri koma akupindula ni ma Chinese nkati muja muli nyumba zitatu zokha za boma za Malawi Housing koma zina zonse akupindula ni ma Chinese
kupepera kweni ziko loopa azungu. That is why even nkhani ya minerals akubwera muno kumapindula ndi azungu, anyake a ziko sapindula. Ziko lomvesa chisoni koopsa, ziko lino ndi ziko laife khandi kulozedwa khandi chani, koma ndikufuna ndinene pano kunena kuti Malawi sazatheka. Pano pa chipani cha MCP ali ni mphamvu zoopsa. Ndikati nkhanizo mphamvu zoopsa mundimvesetu. Mose ma department, mose ma ministers, mose ikuphatikiza ku polisi ayikamu wose achewa okhaokha paja akuzinamiza kuti atalipo 14 million. Kumachita kulemba kuti ife achewa heritage tilipo 14 million. Wakulu. Malidi Galinda the DC mwana wooneka ngati ndi wa mwana koma ayi si wa mwana ndi wa kachilungamo kamene kamango ndipweteka. Muli bwanji Malidiri kwa chabwanji kuweko. From Jeza Village, Box 76, Malawi, Southern Africa.